Chers étudiants, chères étudiantes, salam alaikum. Soyez les bienvenus dans le premier chapitre, toujours dans le cadre du module Recherche opérationnelle. Cette fois-ci, on va voir le premier chapitre, ce qu'on appelle la modélisation, appelée également la formulation mathématique qui fait l'introduction. La formulation mathématique, ou la modélisation. Donc l'objectif principal de le chapitre, c'est quoi? C'est de construire avec le problème linéaire. Au fait, quand on parle le problème linéaire, soit qu'il y a un problème de maximisation ou bien un problème de minimisation. Donc, le chapitre a juge les parties. Aujourd'hui, on va voir la première partie. Il y a un problème de maximisation. Par la suite, dans l'épisode de Magia, on va voir un TD, c'est-à-dire un exercice pour illustrer les choses. Donc, énoncer du problème. On a un exemple, pour savoir comment la construction de le problème linéaire. Donc, une entreprise fabrique deux produits, A et B, en utilisant une machine M et deux matières premières P équivalents. La plupart des étudiants qui disent qu'il va avoir un problème de maximisation ou qu'il va avoir un problème de minimisation. Donc, تبعوا معايا مزيان pas à pas غادي تلاحظوا باللي انطلاقا من l'énoncé du problème ou bien من l'énoncé ديال l'exercice كيبان لكم est-ce qu'il s'agit d'un problème de maximisation ou bien un problème de minimisation. Bien sûr كتكون بطريقه اللي هي غير مباشره. ما كيقولش لك construire le problème de maximisation. Non, كيبان لك من الجمله يعني شنو هو l'objectif ديال هذيك l'entreprise ولا ديال هذيك la personne اللي كاينه في l'énoncé. Donc هنا عندنا une entreprise كدير la production ديال deux produits اللي هو A et B en utilisant une machine M et deux matières premières اللي هي P équivalent. وردوا البال راسكم تردوا البال شاده والفاده حيت اي حاجه كتعطى في لينونسي الا وانها مهمه في la construction ديال هذاك le problème linéaire. Donc on suppose que la production d'une unité de A, c'est-à-dire ديال le produit A, واحد le produit كيحتاج لينا 2 كيلو 2 kg de matière P et 9 kg de la matière Q ou la Q et utilise la machine M durant 1 heure. D'accord, يعني هنا عندنا وهذا لو برودوي A كيحتاج واحد 2 كيلوغرام ديال بي ديال الماده الاوليه بي 9 كيلوغرام ديال الماده الاوليه كيولون اي او ميم طون واحد ساعه من لا ماشين سكون ابل لا ماشين ام. هنا شفنا لو برودوي A. نشوفوا لو برودوي B. La production d'une unité de B nécessite 2 kg de P, يعني la matière P, 4 kg de coulant et utilise la machine M durant 2 heures. D'accord? C'est-à-dire كتلاحظوا باللي كل برودوي عنده واحد التأليفة ديالو خاصة، يعني كيحتاج واحد البورسونتاج من كل matière ou également حتى les heures de la machine كتختلف. Les profits réalisés sont de 50 dirhams par unité de A et 60 dirhams par unité de B. اشنو قلنا في l'épisode précédente فاش درنا l'introduction قلت لكم امتى كنديروا la maximisation. La maximisation كتكون lorsque في l'énoncé كنلقاو هذاك لو مو profit, bénéfice. Donc on a les profits, c'est-à-dire les profits. واش les profits ديال l'entreprise كنبغيو اننا نقصوهم او نزيدوهم. Bien sûr que il s'agit de maximiser les profits de l'entreprise. Les profits هما les bénéfices, الارباح. D'accord? Donc automatiquement on parle d'un problème de maximisation. On dispose chaque jour de 8 ساعات de M, de 10 kg de matière première P et de 36 kg de coulant.
أنا فاش كنقول لك on dispose chaque jour de يعني la disposition ولا la disponibilité de l'entreprise. يعني فاش كنقول لك disponibilité عند l'entreprise هنا كنتكلموا على les contraintes. كنتكلموا على المعيقات. كنبغي ندير ماكسيميزاسيون مي توجور كتكون عندنا لا كونترانت. كنبغي ندير مينيميزاسيون مي كتكون عندنا اون كونترانت اللي ما نقدروش نديباسيوها. داكوغ حيت لي كونترانت راه كاينين في بروبليم دو ماكس اي بروبليم دو مين. L'objectif que poursuivit l'entreprise est de maximiser le profit automatiquement et de maximiser حيت كاينين les exercices اللي ما كتكونش فيها de maximiser. Donc puisque هذا le premier chapitre كنبغيو اننا نوضحوا les éléments كاملين. Le profit qu'elle pourra tirer par jour de ces deux produits en utilisant au mieux ses ressources. Autrement dit, combien d'unités de A et de B doit-on produire afin d'obtenir un profit maximal? هذا هو الجواب اللي كنجاوبوا عليه. تمام؟ دونك غادي نشوفوا كيفاش غادي نقادو هاد لو بروبليم هذا. بيان سور هنا كيف ما كتلاحظوا عندنا معطيات على شكل دي فراز مي خصنا نقادو ان طابلو. لو طابلو سويفون كيف ما كتلاحظوا هو اللي غادي يمكننا اننا نقادو هذاك لو بروبليم لينيير دون مانيير اللي هي جوست. دونك لو طابلو سويفون résume les données affrontées à ce problème de production. عندنا toujours كنديرو في الفوق هنا في les deux colonnes كنديرو ici le produit A et le produit B. les produits اللي عندنا toujours كنديرو le produit اللي عندنا. d'accord. وهنا كنديرو les ressources c'est-à-dire les moyens اللي كنستعملو هنا في لاكس ديال لي ليني. تمام. وهاد لا سيلول chaque cellule هي l'intersection ما بين الكولون et la ligne. هنا عندنا par exemple le produit A كيحتاج 1 heure من لا ماشين M. تمام. و le produit B كيحتاج 2 heures من le produit M. 2 كيلوغرام كيحتاجها le produit A من P. B كيحتاج 2 كيلوغرام. كيحتاج le produit A 9 كيلوغرام من la matière culant et B qui est également كيحتاج 4 كيلوغرام من le même la même matière première. d'accord. هذا كيوضح لنا الصورة. وهنا s'il vous plaît كنديرو disponible يعني les contraintes اللي كنا درنا قلنا 8 ديال لي زور par jour ديال M 10 كيلوغرام ديال P 36 كيلوغرام ديال كيلون هما اللي كنديرو هنا. داكوغ. هذه كتبقى توجور خاويه. وهنا s'il vous plaît كنديرو لي بروفي unitaires اللي عطاونا pour chaque produit. قالوا لينا بلي لو بروفي هنا oui c'est très bien 50 dirhams par unité c'est-à-dire les profits réalisés 50 درهم par unité de A et 60 dirhams par unité de B. هي اللي درنا هنا 50 60. داكوغ. دابا هذا خصنا نحولوه لان بروغرام. علاش شنو هي لوتيليتي ديال ان بروغرام؟ ان بروغرام هو اللي كيمكننا اننا نحلو ونخرجوا شحال خصنا نديرو من A وشحال خصنا نديرو من برودوي B. مي هاد الحساب هذا غنديروه في لو دوزيام شابيتر. دونك لوبجيكتيف ديالنا توجور هو اننا نقادو هذاك لو بروبليم. سي سا. دونك كيل سون لا بروميير ايتاب باش نقادو هاد لو بروغرام هو اننا كنديرو لي فاريابل دو ديسيزيون. يعني كنقولو x اشنو كيمثل y اشنو كيمثل. كاين اللي كيدير x1 x2 كاين اللي كيدير x وكيدير y. Quelles sont les informations dont doit disposer le directeur de l'entreprise pour considérer que son problème est résolu? Il suffit de connaître la quantité de A et celle de B à fabriquer quotidiennement, n'est-ce pas? Donc هذا هو اللي خصنا نحسبو. ولكن حنا خصنا نديرو le problème agissant comme si ces quantités nous étaient connues et dénotant les parts. Donc هنا كنقولوا بلي x1 كيمثل لي كونتيتي دو برودوي A à produire يعني لي كونتيتي ديال لو برودوي A اللي خصنا نديرو ليها الانتاج. و x2 la quantité du produit B à produire. كاين اللي كيدير x1 كاين اللي كيدير x1 x2 كاين اللي كيدير x
y. x1 راه هو محور الافاصيل، و x2 لاكس دي زابسيس، وهذا محور الارتيب لاكس دي زوردوني. حيت في لو شابيتر 2 و 3 غادي نشوفوا لا ميثود غرافيك اللي غتمكننا اننا نشوفوا الانترسيكسيون ما بين x1 x2 باش نشوفوا هذيك النقطه ديال اللي غتحدد لينا شحال ديال x، شحال ديال x1 وشحال ديال x2. دونك هادشي اللي كنقولوا في لو بروبليم، كنقولوا باللي بحال هكا كنكتبوا x1 représente la quantité du produit A à produire, x2 représente la quantité du produit B à produire. Les variables x1 et x2 sont dites variables de décision. Je vais vous dire les variables de décision هما x1 x2. ما كنديروش A et B. D'accord, حيت هنا كنتكلموا على les maths. La deuxième étape كنديروا la fonction objectif. من السميه ديالها كتعني شنو هو l'objectif ديالنا. واش il s'agit de maximisation ou de minimisation. D'accord? Donc, quel profit retirera l'entreprise de la vente de ces deux produits? Il s'agit tout simplement d'additionner les bénéfices à tirer de chacun des deux produits. Pour un, il retire 50 dirhams par unité et en fabrique X1 unités. Cette production lui rapporte donc un profit de 50 X1. دابا فاش كنديرو ماكس غنوريكم كيفاش غادي نكتبوها. غنكتبو ماكس زد ايكال 50 اكس 1. منين جبت هاد 50 درهم اللي كنربحو بوغ شاك يونيتي دو 1، وحنا كنا سميناها في هاد ليطاب الاولى اكس 1، دونك غنديرو 50 اكس 1. الا كنا غادي نربحو باغ اكزومبل 60 درهم من شاك يونيتي دو بي غنديرو 60 اكس 2. داكوغ. Donc le profit total à tirer هو هذا، c'est ça. Donc 50 x1 plus 50 x2. راه هاد x1 كتمثل العدد ديال لو برودوي A اللي خصنا ننتجو، و x2 كتمثل العدد ديال لو برودوي B à produire. ديك الساعات غنشوفوا شحال غادي نربحو في التوتال. حنا بغينا نماكسيميزيو هادو. On dénote ce profit total par Z et laisse implicite l'unité monétaire. كنديرو زد. هاد الزد هي اخر حاجه غادي نحسبوها في لو شابيتر 2 لو شابيتر 3. تمام. يعني كنديرو زد هي لا فونكسيون اوبجيكت كنسميوها المعادله الهدف. يعني on cherche évidemment à rendre z aussi grand que possible. فاش كنقول لك غنحولو x grand que possible, يعني كنتكلموا على maximisation. C'est la raison pour laquelle غادي نقولوا بلي la fonction objectif c'est max z égale 50x1 plus 60x2. هادشي كامل راه شرحتو لكم. هاد لا فونكسيون سوا كنسميوها هادي سوا كنسميوها max la fonction objectif ou bien la fonction économique. D'accord? Cette fonction z qui traduira l'objectif كتسمى fonction objectif ou la fonction économique. Donc حددنا les variables, n'est-ce pas? La première étape. درنا la fonction objectif, c'est la deuxième étape. La troisième étape, ce sont les contraintes. يعني هادوك ثلاثه دي contraintes اللي عطاونا في هاد l'exemple غنقولوهم. S'il ne s'agit pour l'entreprise que de maximiser z. Il suffit bien évidemment أن هاد l'entreprise هادي تحط قدامها les contraintes اللي عندها. تمام. هي بغات ماكسيميزي لو بروفي، مي عندها واحد لا سيتوياسيون ديال contrainte. C'est la raison pour laquelle غتاخد بعين الاعتبار. Donc prenons en considération tour à tour chacune des contraintes. تمام. غنشوفوا la première contrainte. إلا رجعنا للينونسي عندنا شحال من كونترانت عندنا. attendez ici oui. شحال من كونترانت عندنا ها la première contrainte ديال la machine M, la deuxième contrainte ديال produit P, ou la troisième contrainte ديال produit Q كيف ما جا في الطابلو. voilà 3 contraintes. 1 2 3 هادو هما لي contraintes. 3 هما.
Donc c'est la raison pour laquelle شنو قلنا نشوفوا contrainte pour contrainte. La contrainte الأولى هي contrainte relative à la machine M. Le temps d'utilisation de la machine M pour fabriquer les produits A et B ne peut excéder les 8 ديال les heures disponibles. يعني الإنتاج ديال A والإنتاج ديال B معا خصو ما يفوتش 8 ديال les heures. C'est-à-dire inférieur ou égal 8. D'accord? Ce temps utilisé est la somme des heures. Donc, كيفاش غادي نديرو ليها؟ إلا رجعنا غير الطابلو غتبان لكم. إلا رجعنا لو طابلو غادي نديرو باغ اكزومبل هادي، يعني غنديرو واحد x1 بلس 2 x2 أصغر من أو يساوي 8. يعني فاش غندير واحد x1 غندير واحد في x1 هي x1. داكوغ؟ راه من هنا غادي نخرجوها. يعني واحد x1 بلس 2 x2 خصو يكون صغر من هادي pour la première contrainte. La deuxième contrainte P اشنو غنديرو؟ جوج x1 بلس 2 x2 صغر من أو يساوي 10 كيلوغرام. Pour la contrainte ديال Q non 9 x1 بلس 4 x2 خصو يكون صغر من أو يساوي 36. هادشي اللي كنشرح أنا دابا tout à l'heure. دونك كيف ما كتشوفوا لي كونترانت شنو هي لا بروميير كونترانت؟ هي ام. دونك قلنا ام غادي نديرو سامبلومون واحد ديال اور فوا اكس 1 بلس. علاش بلس؟ حيت حنا بغينا نديرو برودكسيون ديال ا اي بي. دونك جوج ديال لي زور فوا اكس 2 اللي تعطينا. دونك ها هي لا كونترانت شفتوها اكس 1 بلس 2 اكس 2. تمام. انا كنكتب ديال توجور واحد باش ما نخطاش. La deuxième contrainte relative aux matières premières ديال P et Q non. Donc automatiquement غتخرج لنا جوج حيت هنا كيحتاجو جوج ديال هنا وجوج ديال كيلوغرام، هنا 9 كيلوغرام وهنا 4 كيلوغرام. توجور كنديرو اصغر من او يساوي. داكوغ؟ فوالا. La quatrième étape توجور كنقولو باللي contrainte de positivité. هذه هي اللي كينساوها الطلبة. C'est que il assure que la solution ne comporte pas des valeurs négatives. ميمكنش تقول لي انا خصني ننتج ناقص A وننتج ناقص B. ما يمكنش. كنديرو هادي في التحت ديال لو بروبليم كنقولو بلي x1 x2 فاصله كبر من تقدر يخرجوا لنا صفر مي ميمكنش يكونوا نيجاتيف. داكوغ؟ دونك ها هو لو بروبليم اللي كنا كنديرو من ديبار. تمام. Donc le modèle se résume ainsi. Donc l'objectif ديال le chapitre 1 هو هذا. كنديرو max z. هذه اشنو سميناها؟ سي لا فونكسيون اوبجيكتيف كتسمى لا فونكسيون ايكونوميك ايغالمون. وكنحطو هادوك ثلاثه لي كونترانت. ها الكونترانت الاولى داكوغ الكونترانت ديال لا ماشين ام، الكونترانت ديال ماتيير بي، الكونترانت ديال لا ماتيير كيولون bien sûr وهنا الكونترانت دو بوزيتيفيتي كنقولو بلي x1 x2 sont positifs. تمام. دونك فوالا grosso modo le problème de maximisation. On va voir inchallah le TD في l'épisode المجيان ديال toujours ديال le problème de maximisation.